Ya, cɛ gɔaa. Kɛ nhiam jɛ kɔn diaal nir guin diaal di kɔn thin. Pan cɛ gɔr dee ben dee bi la duɔp in cua lo la bɛr ki gɔar bɛr la kɛn a kɛn wä rɛc cɔl refugee kɛ jɛ kɛ media along la kɛn a use a word mi ciɛn. O reason dee ŋu, what is the secret behind? Lot kɛn ɔ puc Nuɔri kɛ refugee original. Kɛn diaal kɛn Nuɔri kɛ Nuɔri refugee ka thin kä Gambel. Cɛ rɛ kɛ bɛr refugee ka thin bä kä Gambel. But bɛr kɛn Nuɔri diaal kɛ refugee. Ɛn word mɔ, mɛn yuɔth kɛ jɛ lɔŋ ŋu. Ti thin wal kɛ thilɛ jɛ. Ŋu cual kɛ Nuɔri diaal refugee mɛn Nuɔri Ethiopia. Ala kɛ story ŋäc kɔn ɛ. Ɛn ɣöö Nuɔri kɛnɛ bɛr kɛ ni di jäl kɛɛl. A bɛ kɛ ni kä South Sudan, Egypt, cikɛ bɛ ni kä Sudan, cikɛ bɛ ni kä Ethiopia. Ɛn kɛn in reality, lɛn in tekɛ Gambel, ci lɛn Ethiopia ni wal. Ku Ethiopia dun la expand dun da wuthin. La kɛ story ŋäc kɔn, la Africa ni wal jal kɛ ni jɛ ni diaal. Jɛ ram kɛ jal, ni ɛn tämɛ duŋ mi kɛn ji̱ Europe kɛn kɛ ben. Kɛn bɛr kɛ ni Nuɔri mi thiak kɛ yithɛ dɔŋ dee kɛ tini, wi̱i̱ mi nan nan dɔŋ dee kɛ tini kɛ lany dee mi dol ni ti kɛ dɔŋ dee kɛ wun gua̱n ti kɔkiɛn ti nan nan. Kɛ jal kɛ ni piny. Mëë ci ji̱ Europe, mëë ci kɛn decide kä Berlin Conference kɛ 1884. Nɔ banɛ wä kä Africa, banɛ ko̱r kɔn ti pɛl banɛ wä kä Africa. Cu kɛn ben ram ram moc kɛ wi̱i̱ kɛ ten guic kɛ ten bɛ control bɛ kɛ lɛl la pathway dɛ. Jɛ ŋuam mɔ mëë ci kɛn independent ni bi ŋun ci kɛ Ethiopia mëë dan ci kɛ independent kɛ 1889. After the Battle of Adwa. Ko cɛ Italy juɔc kä Adwa. Cu Italy cɛ Ethiopia recognize ɔ ca independent kä agreement mi ca lat kä Addis. Ɛ nyɔk cuɛ bin nyɔk invade kɛ 1935. Cu Ethiopia rɔ mat kɛnɛ British, cu kɛ Italy bin nyɔk juɔc raar, kɛ 1941. Cu Ethiopia cu independent nyɔk jɛ. Kä Africa kɛɛliw Ethiopia jɛn wecin cua lo̱n nɛ ci independent ci mal jɛ. Kɛn i̱ dee kɔn te wä ko̱r te nyieeny kä lany Gambɛl, te Nuɔr thin, te Bɛr thin, te ji̱ Congo thin, te ca nɔŋ ji̱ Belgium. Kɔn Belgium cɛ Congo cɛ colonize. Wecdiɛn mëë dan ca invade, Germany. Kuäriɛn ci rɔ bar kɛ British. Jɛn kulɛ lɛt kɛ kɛɛl kɛ British. Kɔ ni ti mɛt guam mi mɛn Africa bikɛ bi lɛt kɛɛl. Ko̱r te tɛɛr kɛ ŋäc yɛn te kɛ story wut mi cɔalɛ, Cuɔl Juak, wut cɔalɛ Buay Nyɛl Tɛl. Kɛ Nuäär ni kɔ̱kiɛn ti kan ciötkiɛn kan kɛ mention. Cuɔl Juak mëë dan bi originally a militia kiɛ dic, mi jäl kɛɛl kɛnɛ Liŋli̱th mi cɔali Jaŋ Wan. Liŋli̱th mi cɔali Jaŋ Wan mɔ, ciötdɛ mi ciötdɛ, I don't know. But cɛ ben jek tekɛ record mi cɛ, but diɛ jɛ ci jɛn, wut cɔali even Pritchard. Tëë gua̱a̱ cɛ lat thi̱n ɣöö cɛ na ben ŋi̱i̱c kä jɛ kɔw mëëdan. Mɛn Bɛr, mɛn Nuäärä. Mi kuɛl a jɛn kɛ ram mi tekɛ jɛ kɔw mëëdan wut mi cɔali Jaŋ Wan. Ŋäc Nuäärä jɛ, loŋ, te lan cieŋ cany te te kä area dan kä ji̱ kɔw. Ji̱ kɔw ni da̱r ji̱ kɔw kä Ethiopia kɛn ji̱ kɔw kä ci, South Sudan. Kɛn cɔl jɛ Jaŋ Wan. Cikɛ na bi ŋiɛc. Mëëdan mëë, ŋa̱t, mëë ku ko̱r facilitate wä nɛ bi ji̱ Italy, kɛnɛ ji̱ British, kɛ la British in Belgium Congo. Jɛn te gaat cɔal, te gaat ŋuan cɔal Congo ni mëëdan. I remember te gual in kɛl cɔal Congo. Kɛn ji̱ Congo te ji̱ ben kɛ ji̱ Belgium mëëdan, te bi ko̱r bi tɛrɛ kɛ Gambɛl. Ɛn gua̱a̱ mɔ te nath thi̱n. Ni time mɔ mëëdan kɛn cieŋ cany cikɛ rɔ diɛ rɛɛt kärɛw. Tëëkɛ nɛy ti tekɛ dɛn dol tekɛn kɛ British. Kɛ nɛy ti lo̱k ruec dɛn dol kɛn British cikɛ rɔ lɛl kɛ ji̱ Italy. La ciɛ mɔn Kuɔth nɛy ti kɔn cɔal lo̱k tekɛ Madiŋ dan. Thandiɛn, mɛt Cuɔl Juaŋ rɔ kɛ cu kulɛ ben kɛ Gambɛl. Kɛ ɣöö tekɛ kui̱ Italy. Ɛn mɛ la bɛr a lar ɛ tëëkɛ gatdiɛn mi cɔal i̱, ŋa̱t i̱, I don't know, cɛ ciöt ɛ par wee ji̱ ci wä ko̱r kä Adua. Kac kɛn i̱ jɛ, thilɛ ram mi ci wä ko̱r kä Adua. Diɛw jɛ kɛn bɛr i̱ ca ŋi̱eec tëë ci ko̱r tɛr kɛ ji̱ Italy. Tëë ci rɔ mat British kɛnɛ Belgium, tëë tɛr kɛ ko̱r kä lany ni mi dol. Diɛw jɛ jɛn ci kɛn confuse kɛ kui̱ story kä. Kɛ 1889, Nɛy ti car kɛn diaal cɔal ni kɛ slave ni. La kɛ ti la pɛc kɛ ni kɛ instead of dee ka ji̱ Ethiopia. Jɛn kual cɔal ciöt nan cɔal Gambel. Ŋa dee Baro, Baria River. Baria River kä ciöt di cɔl kɛn kɛ jɛ. Cua kul breed Baro. Baro thilɛ meaning tämɛ kä kɔn in thiec Bär, thiec Nuɔr, thiec Wujaŋ, thilɛ kɛ meaning thin. Thilɛ mi lot ciöt mɔ. Therefore, tekɛ kɛ reason mi cɔl kɛ Nuɔri kɛ refugee kɛ jɛ. Ala wä go̱o̱r biaŋ a yɛn diaal before kɛn European kɛn kɛ ben kɛn kɛ almost wi̱i̱ Africa ti ŋuan kɛ 1960s ni kɛn jɛ kɛn independent ni kiɛn kɛ jam. La mi dan jäl na wi̱i̱ muɔ̱n ni diaal. Gua̱th i̱ ci Europe cu ben cɛ declare ŋak i̱ gua̱ mɛn ɛn i̱ ci i̱ tɛm thi̱n. Cɛ rɛ kɛ mɛn wiɛl duɔ̱ɔ̱r kä ca kap cuɔ̱ŋ kɛl once. Cɛ thuɔ̱k ben i̱ cu tɛm in gua̱ mɔ. Pay ben ti thi̱n ci tin ni wäl cɛ thuɔ̱k ca i̱ tɛm thi̱n. Kɛ wi̱i̱ muɔ̱n mi dan Gambel ti ŋa̱t ɛmin Africa thilɛ territory jäl ni diaal thi̱n ɛnɔ. Nɛ bɔ tiɛm jɛ yɛ kɛ yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn tin ji̱ rɔ la ja̱a̱ŋ kä Gambel ti la refugee. Ɛn ɣöö kɛ time yɛ dak kɛ mun kɛ jɛ mi jɛ kɛ guur dɔɔŋ ca tɛm kui̱c mɛ. Ŋäcni ci ji̱ refugee cäŋ ca ji̱ juɔc kɛ refugee mi dan ji̱ ga̱y nan ti näk nak kä Gambel ci ji̱ refugee. Ɛn tämɛ nɛy ti ŋuan tin te kɛ refugee. Ŋuan ni gaat Ethiopia tin te kɛ refugee te la Nuɔri, te mi la di̱n ɣöö te refugee ti te ji̱ Nuɔri. Kä ŋuan ni gaat Ethiopia tin te kɛ refugee tin jiɛn kɛ bɛ lɛ ni wa̱a̱rä tɔ kɔn. Ku thony ni Madiɛni, Lol Guŋ Jaŋ ni wäni kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɔn. Nɛy ti kɔn kɛ ji̱ Ethiopia. Kul jiɛn kɛn wä kɛ kɛm kɛ go̱o̱r kɛn wä bikɛ wä mi̱th kɛ kuɛn ni buɔth kɛ. Cuan story dan yɛr kɛ dual dit. Go̱o̱r wä banɛ thuɔk banɛ ŋa̱c kiɛ kɛn nhök kuan mi dit. Nɔmɔ go̱o̱r wä bi kɔn ŋa̱c. Reason cua lo̱ la bär use kɛn ŋa̱t. Use kɛn ciöt mi cua lɛ refugee kɛ jɛ kä social media loŋ. Kɛn bär kɛn gua̱a̱r bär kɛn kua̱r bär ci kɛn nyuur ci kɛn ŋa̱c ci kɛn kɔn as a door wä bi kɔn continue. Bɛ jɛn tämɛ. We are in situation mi dee kɔn disappear la ci kɔn dee exist la door. Dee kɔn disappear as a door kä dee kɔn lɛndan bi kɔn lose. Rɛw ti ci kɛn kɛ jek la nɛ kɛ rik. Ci kɛn nyuuri kɛn jek kɛ rik. Ci kɛn jek wä Nuɔr ram kɛl. Kä nɛy tin cua lɔ ba identity diɛn bath kɛ nhiam kä bi lɛn diɛn bi jɛ ka̱n. Therefore, ɛŋu banɛ lat kɛ kui̱dom? Kɛ number one, la Nuɔr kɛnɛ Bar cikɛ bi cieŋ guak kɛl. Jɛ nɛn yɛn mɔ kä Gambela City. Mi kan mi nɛn thil wi̱i̱ muɔ̱n dɔŋ. Cieŋ Bar kɛ ciaŋdiɛn, cieŋ Nuɔr kɛ ciaŋdiɛn. Ɛn ɣöö ci Nuɔrä bi cieŋ kɛɛl kɛnɛ Bär ba yik la̱t inɔ. Ya, mi cɛ dee tuɔɔk ti ci mal ben tek situation mi dee Nuɔrä ja te kɛɛl kɛ Bär, bi Nuɔrä bikɛ nyier Bär kuɛn, bi naar, bet naar tek intermarriage kɛ ta̱a̱ ci tuɔɔk kɛ ta̱a̱ muk muɔt bɔŋ. Bɛ banɛ conflict yik tuɔɔk. Jɛn the only banɛ survive la ba identity dan ba survive. Kɛn kɛn lɛ guiy diit, wi̱c diit kɔn nɛ, you can survive within someone. Like, mi te kɛn America, mi te ka this, still they are living as an Anyuak. A strategy kɛn nɔ mɔ. Mi ci kɛn lat. Ko ci Nuɔr ci kɛn bi cieŋ kɛɛl kɛ Bär. Jɛn nɛn yɛn ji̱ ber ber sɛptɛ kɔn. Mi tuɔk ni kɛ ruala kɔn, border guy ni wulero. Wo Nuɔr a ci kɛn rar kɛ New Land. A te la zoo animal ŋuam. Ba bi raar, yɔ cɛ ben, yɔ ba ben kɔk ŋɔak kä thuk dɛrɛ a ŋuandan. Jiran mi ci situation tekɛ ben lɛn, mi ci ko̱r rom ŋuandan kun wä rɛl nɛt ni kɛ New Land ben kɛn dɛrɛ a dindan piny. Lɔcdu la jiäkä, ci kɛ ley ti ya ben duany mac ti kulɛ riŋ rɛy kalän tekɛ thin. Nɔmɔ lat kɛ ni jɛ, kɛ tet. Jɛn ku yɛn mɔny ji̱ ber ber sɛp, ɛn wä bikɛ cieŋ ŋuandan, cɛ kɛ nɛk wuni ti gɔw. Just ko nɛ i̱ ci kɛn bi cieŋ in gua̱a̱m mɔ. Nɛ dee la ka näk kɛn jiɛn kä bɛ sur dan kä jiɛn ni ka bol. Ti police ni kɛn militia ti ŋa̱c kɛn kɛ. Bikɛ bi yieth kɛ na, bikɛ na näk bikɛ rɔ diri. Thɛr ram mi thiec kɛ ca kɛ kɛp bɔ. Lat jɛ kɛ tit ŋa̱c kɛ jɛ. Cut. O kui̱ ko dee o ci bär ca lɛn diɛn bä mac kä ca identity diɛn ca bä mac. Jɛn ci yɛn nɛ nɔn tämɛ. Tëëkɛ mi cua lɛ biosphere, mi cua ka̱m raar, mi cua lɛ Anyuak biosphere. Anyuak biosphere mɔ, cɛ lɛn mi di̱i̱t cɛ jɛ ka̱n kä Gambel. Almost 1.8 million and above hectare. Cɛ ka̱n, including ta̱a̱ lɛn kä Gambela City. Mɛn mun wi̱c jaŋni mɛn wä kɛn diaal cakɛ cɔl i̱ Anyuak Biosphere. I'm very sure ɛn ɣöö ko kanɛ discuss ɛn ɣöö up to where ɛn lɛn ŋa̱t nɔmɔ tëë thi̱n ɔnɔ. Thil ram mi ci discuss kä nɔmɔ tëë discuss kɛ ɣöö ɛn biosphere mɔ ba cɛ rɛ kɛ reserved area mi bi ley kɛn wun ɔ kɔkiɛn bikɛ te thi̱n. Okay, then te situation ni rurek dee dit, dee na tekɛ kaak, dee na tekɛ industry ni, dee na tekɛ ŋut tɔtɔ kɛn diaal a ka discuss. Thilɛ ram mi cikɛ discuss, kä kua design in kɛn, mi kiri bi thin dan, te gaat, Nuɔri kɛn gaat wi̱c jaŋ ni thin. Kɛ dual kä thandiɛn ci raar ji̱ kɛ gat Gambɛl, pek kɛ ji̱ kɛn position de, bɛ min cam a bɛ jek. Thandiɛn dual raan ni kɛ wä nɛ bɛ kuäär a bɛ lose. Ca nɔmɔ ca decide ɛn ɣöö ɛn 1.8 million hectare land kä Gambɛl. Tɔɔt ɛn daan kuël pekni kä gua̱a̱ agriculture min ca päl jani, gua̱a̱ industry min ca päl jani, gua̱a̱ settlement mi dɔ̱ŋ mi ci rɛk dit jani. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal dee ilit ni bär kɛn Nuɔri kɛ wi̱c jaŋ dee nyuur thi̱n mi daan dee debate, dee discuss. Ɣöö ŋa̱ ca affect. Okay, lɛn nɛn tian ti mundiɛn rupdiɛn dee ciöl dee mat bär. Thil ca ciötdiɛn ca mat thi̱n. Tɔ̱ kɛn diaal la ka lat kɛ. Thil ram mi cikɛ lat. Number two, ɣöö ca Nuɔri banɛ kɛ yi̱k lat kɛ refugee. Kɛ kɛn threat dan nhiam bi kɔn bak. Banɛ yi̱k lat ji̱ Ethiopia diaal. No matter thilɛ wä i̱ Nuɔri, te Nuɔri mi te thi̱n wal kɛ Nuɔri refugee, banɛ yi̱k cɔl kɛ refugee. Te thilɛ bar mi ci mi nɛn gɔrɔ kɛ media i̱ refugee bär ni te kä piny do̱ cik nɛ mɛ lɛl. Kä ka kɛɛl kɛ kɛ. Tha host community jɛ rɔ mat ji̱ refugee, ji̱ refugee ci rɔ mat, ci rɔ mix. The same ŋa̱t ik, kä Afar, kä Benishangul, kä Tigray, wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn, tin share identity kɛ neighbors ni kiɛn. Ca ci kɛn ɛ lat, ka kä dim ɛ bä, ca lat. Imɛ ci bär South Sudan kɛn, Murleni, cikɛ nyieny kä refugee camp, ci Malaysia ni Ethiopia, cikɛ jiɛn, cikɛ bär in te kä camp ɣɔr ci kɛn Murleni, ci kɛn kɛ näk. Thilɛ ram mi ci lat. Jɛn ɛn yɛn ɔm bä ca decide kä parliament kä Addis, ɛn wunɛ nɛ ba refugee tin ci jɛny, ba kɛ jak, ba kɛ integrate, bikɛ cieŋ kɛ host community kɛɛl, bikɛ pur, bikɛ ŋu lɛl. Ca decide. Cikɛ ni dee piny do̱ tin ca dap, kä ci dap thin, kä ci gat kɛɛl nyɔk dap thin. Dee kɛ moc kɛ ka̱a̱k, dee kɛ pur kɔ, dee kɛ na luäk kɛ ta̱a̱ economy, kä dee kɛ rɔ̱diɛn luäk bä, kɔ dee kɛ lɛt. Ca decide nɔmɔ. Ci Ethiopia kɔ ra wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lo̱k kɛn kɛ ɣöö kɛn bi Nuɔri, bikɛ tekɛ lɛn. Ala ɣöö almost wi̱i̱diɛn kɛɛliw kɛn Nuɔr. Ɛ jɛn la riɛk. Ɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛ rial ŋakä. Ɛn bɛr la kɛn resist ni ŋuɔ̱t mi ca decide nhial cä bi ben wä lɛt kä Gambɛl. Kä ci Nuɔri tin politician ni kɛn wi̱c jaŋni ci kɛn bɛr jiök ca lar ŋuɔ̱t banɛ yi̱k wä kɛ ŋuɔ̱t. Thilɛ jɛ, ca lɛ lɛt mi ci kɛn ɔ. Number dɔ̱diɛn ɣöö canɛ Nuɔri ci kɔn wä bi jak wä nɔnɛ bikɛ Gambɛl bi kɛn ruac. By any means, mi ci Nuɔr dee wä kɔam kuäärä ban lɛt kɛ wä bɛ yi̱k bɛ raar. Kiɛ ban lɛt kɛ wä ci Nuɔr cɛ kuäär bi jek. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca kueŋ piny ɛ kɛn. Ti thilɛ kac mi ti thi̱n mi mat ni jɛ thi̱n. Kɔn cɛ jek ala latdä wä nɔnɛ wä cɛ ŋa̱c ji̱ Gambɛl thilɛ guandɛ. Mi ku take serious yɛ dhɔrä. Bɛr kɛn kɛ ji̱ wec kä däk kɛn ji̱. Nuɔri riwdiɛn cikɛ rɔ jek ji̱ wec. In tɛmɛ Nuɔri mi jek kɛ. Thandiɛn li̱ŋ kɛn kä ram tin ro̱l mi dɔŋ. Ti ran in kɛn Gambɛl in dan. Riwdiɛn lat kɛ nɔ ya gɔr kä mɛth yi ciok kɛnɛ, ca gɔr kä mɛk ciok kɛnɛ, ca gɔr kä luk ciok kɛnɛ, jɛn kua debate ɔ. Thandiɛn kɛn nyiŋ South Sudan lat kɛ tɔnɔ kɛ thuɔk gua banɛ lat rɔdan. Ci raan ɛ go̱o̱r bä wee kä South Sudan gua näk na rɔ thi̱n. Dɔ̱ŋ dee visa dee mal jek dee a wee puɔ̱r mɛ jɛn ti ciɛn dee thi̱n. Cɛ go̱o̱r wee thi̱n. Kä lat nyiŋ South Sudan. Cɛ go̱o̱r wä nɛn, wee ni tin cual wä nɛn, go̱o̱r kɛ bi wec gua wee kɛ luäk a lat. Nyuun kɛ ni rɔ dɛɛr baŋ. Gua thuɔk banɛ lat rɔdan. Kɛn ti tɔ̱tɔ̱, kä reason ni tin cual wä nɛn, la Nuɔr la ka cual, jɛ reason la Nuɔr a cual kɛ refugee kɛ jɛ. Ci wä Nuɔri kɛ refugee originally. Ni ti kɔn ti tok lat kä Gambɛl. Gambɛl officially kiɛ formally dee lar bɛ nu piny Ethiopia kɛ tam Haile Selassie. Mi ca kam jɛ British. Ni tam Haile Selassie bä thilɛ gaat ti gɔ̱a̱r ti gɔw ti lɛt. Mëë dan yɛn kual ɔ kuany ni ti dit. Gat cay ni pal ŋan ni ti ŋuan wut yale. Col giɛt ni ŋan ni tɔni wun tɔŋ yik teny ni. Ni tɔ kɛn kual ɔ kuany la ruec mi dan ko thilɛ ni ti ci gɔ̱a̱r. Ku kɛn a la ruac. Mɛni mëë ci Dergi bin bin. Dergi mi dan Gambela ruac buny ɛ la city dämän dan. Dergi go̱o̱r ɣöö dee gat wec dee kɛ ruec. Kɛn bɛr kɔn te ruec kɛ Joshua Opel. Riwdiɛn gɔ̱r kɛn kɛn diaal, including Joshua Opel ni ri kɛn gɔ̱r kɛn kä Sudan. Ku ŋa̱c jɛ Gambel mi dan lɛt ci part of Sudan. Jɛ gua̱a̱th gɔ̱r gat dee gat jiɛn Gambel dee wä gɔ̱r gua̱a̱m mi kɛ gat gua̱a̱m mi. Bɛr diaal dee kɔn te ruec kä Gambel. Kɛ tay mi dan kɛn gat pal ni thuɔɔk ni kɛn kɛ ni bi ruec. Ko ca jek ni ti gɔ̱r cin kui̱ thok buny pek na gɔŋ ŋäc gɔ̱r ko ŋäc jɛ lɛn mɔ dundiɛn. Kɛn gat wec tɔn nuɔ̱ri kɛn bɛr cuakɛ ja ruac kɛn wec. Ila rɛ ni ram ni ti tuɔk ruec ko ba ruec kan kä buny ba Gambel ruac kɛ nuɔ̱ri. Ko ɛ Joshua Opel kä Gambela City, I mean Gambela City. Mëë cɛ te nɔŋ gat i̱ kulɛ pi̱i̱th i̱ kulɛ gua̱r la dhɔl i̱ tiani ci ŋa̱r pal i̱ thok wath, I'm very sure diɛ yɛ tok ɛ kuäär kɛn 25 years kɛn kɛ thiaŋ. Ko go̱o̱r kɛn liɛp kɛn liɛp kɛn kä thi̱n. Ko nɛ nɛ bikɛ wee diɛ ruac. Mi ca gat mi ŋäc thok buny kä ci ŋäc ŋuak ca jek ba no̱o̱ŋ nhial ci mi ca yu no̱o̱ŋ nhial ca yu jak ko nɛ nɛ ba kuäär mɛn mi cop ni guay dan ɛ cɛ wä thi̱n. Kɛn i̱ di̱t i̱ kɔn ti nhiam ni kui̱c riwdiɛn kui̱c kɛn thok cikɛ rɔ liŋ kɛ ji̱ Ethiopia tin kɔ̱kiɛn. Ɛn Friday dan i̱ lat kɛ gaat Gambɛl tëë tiani tëë kɔn i̱ kur lɔ jiɛc in te nath gat pal i̱ thuɔɔn thi̱n. Ɛ ɣöö banɛ wec i̱ banɛ ka̱n tet kä buny. Bɛr kɛn i̱ nuɔɔri kɛn diaal jäl kɛ kɛɛl inɔ kɔn gaat wec banɛ wec ruec ka̱n. Thilɛ mi cɔal i̱ refugee mi dan. Ɛn ɛmɔ ba ben create after mëë ci Derg mëë ci fail, mëë ci ji̱ ga̱y nɛn kɛ ga̱y nɛn bikɛ kɛ mentality kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ ca mun ka̱n i̱ nuɔɔri. Thilɛ kɛ mi dɔ̱ŋ mi kac kɛ kä dɔɔr mi dan, thilɛ kɛ program mi dɔ̱ŋ. Mi cäŋ nɛn i̱ bär kac ɛ dɔɔr ci mɛ ti wut yal ŋa̱t i̱ Oboŋ mɛth ɔ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn mɛ yɔ̱ŋ kɛ kui̱ nuɔɔri thilɛ mi dɔ̱ŋ, thilɛ bär mi kac raar i̱ tëë kɛ change mi lätdɛ. You can imagine the hatred of Anyuak elite. Ala wä mo̱o̱d Julu mëë cɛ wä kä Juba. Nɛy ti kɔn dee kucä receive. Kä gaat nuɔɔri kä Juba. Ci kɛn receive la dämandiɛn. Ko almost kɛn ji̱ keny, ji̱ kɛn bɛrɛ la gaat manikiɛn. Ni mëë cɛ wä kä Sudan. Ci bar dee nyɔt guam mi te gat ji̱ keny thi̱n, dee bar ɣɔr. Kä näk bärkɛ. Guiy cua ɔs cua nyuɔk rɔ gɔaa gat man kä Juba. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr mi ci lueŋ Gambɛl cuɛ bi ŋuɔ̱t näk ni nuɔɔr. The same way ci rɔ alɛ mi thum mi cɛ ben kuäär kä Gambɛl. Ni ti kɔn i̱ kuc receive cäŋ bar kɛl kɛnyɛ kɛny raar wi̱i̱ car. Ni ti kuc cuŋ wi̱i̱ car lɛ jam ba nhök kɛ gat nuɔɔr kɛn diaal. Ɛ ca nyuɔ̱th nhök mi ciek kä nɔm inawä ni kä piny do. Ca moc ciöt mɛn ɔ cual jɛ Debora cual jɛ ŋu. Almost. Nuɔri kɛ ji̱ kɔkɔk. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr wi̱i̱dɛ. Cuɛ ben in kɔm ti tɔt ikɔn ti juŋ wär pɛl yup rɔ in yɔm moc thin. Ko mi daŋ guic in wä dɔŋ bɛ kɔm ni kul nyɔk rial kä gɔaa. Bɛ nuɔri kam cuɔ̱ndiɛn i̱ ca mac yup mot. Cuɛ bi nyɔk ni rɔk ɛ moc. Cuɛ kɛ ben nyɔk naŋ. Look, this hatred. Mi lat kɛ raan kä mi gɔaa, kä bɛ wä lo̱ny jɛ la mi jiääk. Di yi ŋa̱c kɛ ji̱ raan enemy du ŋäc ni pekdɛ lo̱k lo̱k ji̱. Bi plan du kulɛ kam raar according to how your enemy hate you. Ŋäc ni raan, ŋäc ni gua̱n tɛɛru. Ɛn ɛmɔ, cu kɛn kui̱c ti diaal ɛ tɔ. Cu kɛn kɛ kui̱c. Jɛ nɛn yɛn ɛmɔ tämɛ. Ci ŋuan ɛ kuäärɛ kiɛ kuäärɛ tin important ni ca kɛ ka̱n ji̱ Majaŋ zone kɛnɛ ji̱ Anyuak zone. Kä mu kɔn kä thok kä ŋuɔ̱t Ethiopia, ŋuɔ̱t Prosperity Party tin te thi̱n kä Ethiopia ɛn tämɛ ɣöö nɛy ti ŋuan kɛn kɛn bi rui̱c tɔ. Oromo ni kɛn Amara ni kɛn kɛn kɔam di̱t kä Ethiopia. Mi ji̱ ram mi ŋäc thok buny kiɛ la kuäni. Go̱r constitution duŋ Prosperity Party. Wi̱i̱ ta̱a̱n ca power da̱a̱k kɛ jɛ. Ka Addis. Why ŋu cɛ wä lɛt kä Gambɛl? Kɛ ɣöö diɛ, according to principle duŋ Abiy, ɛ jɛn ni your population is your contribution in the country. Your economic contribution mi di̱i̱t, mi ŋuan population du ti kɛ economic contribution mi di̱i̱t. Mi ŋuan population du ti kɛ security contribution mi di̱i̱t kɛ country, which is right. Ciɛ jɛn, cin tämɛ kɛn kɔn kä kɔn, cin tämɛ kä Ethiopia, mi gaŋ kɛ Ethiopia, ni la li̱w loŋ rɛy ko̱o̱r, nhiam ko̱o̱r, kɛ gaat Oromo ni kɛn gaat ay, kɛn gaat Amara ni ko̱ ŋuan ni kɛn. Mu kɔn no̱o̱ŋ kä Gambɛl, jɛ kɔn to̱ŋ ni kɛ time Derg. Ben ni kɛ time ko̱o̱r Eritrea kɛn Ethiopia. Ben ni kä time ko̱r Tigray. Nɛy tin li̱w ni kɛn double. Almost 80% of nɛy tin li̱w kä Gambel kɛ gaat Nuɔrɛ. Tin ku lɛn mi kucɛ defend lɛn Ethiopia. The same ɛn in share in Gambel, pal wä dee kɛ ko̱o̱ŋ kɛ Bar kiɛ kɛ Wujang kiɛ kɛ ŋa pa̱nykiɛn kɛn dee Gambel ruac tɔ. Dee Gatluak ɛ jiɛn, dee Guäl ɛ mut, dee mut jiɛn, dee Guäl ɛ Gatwec. That's it. Ko di wec ruac jɛ kɛ ŋuan, ca lar kɛ ŋuan. Ethnic based federalism system. But ko nɛy ti ŋuan, dee lar ti thil, I don't know anyway. I'm sorry. Kuayɛ duɔp in di kueŋ piny kɛ jɛ. Täämɛ ruac kɛ Nuɔri. Ca cuŋkiɛn diaal mac. Tɛth lɔcdiɛn bä. Kä ca lar a Prosperity Party, jɛn ku yɛlɛ nɛn ɔn mi ca wä wa kɔm ni da̱k kä federal, ci mëë ca Central Committee ca wä da̱k, ci Nuɔri ca kɔ moc kɛ Central Committee da̱ŋ rɛw. Kodi, ɛ ŋäc kɛn ɛ jɛn ta̱a̱ da̱k kä power kɛ jɛn nhial kɛn ci federal. Nuɔri la kä ben mac kɛ Gambel gɔmɛ. Kɔ ciɛ ji̱ di̱t, mɛni Nuɔri mi dan ci kɔn wä kɛ college, kɛn wä kɛ college, kɛ puɔ̱ny mi di̱t, bi bär kɛn ɛ cay ni kɛ ŋan bi wä rɛy kɛ puɔ̱ny mi tɔt. Ci kac ci wä liak ɛn rɔɔdä. Nɛmɛ wi̱i̱ ciɛ nyɛn ɛn kuäär rɛwdɛ mi dan cɛ wä kɛ education. Kä education ca ruac in Nuɔri ti ŋuan. Mi ti ram mi jɛn kac jɛ di nɛy debate. Kɔ cɛ wä jek takɛ evidence ni. Kɔ ca nuŋ, ta̱a̱ la ŋuak da̱k kɛ jɛ expert ni kä maktab. I̱ jɛn ta̱a̱ la da̱k kɛ ŋuak. Cua wä jek dimä mi pa̱a̱th ni nɛy rɛw thi̱n. Ca moc kɛ nɛy wäl diɔ̱k cu wä rɛy mɛn ram mi tekɛ 1.5. Kɛ area ni tin duth nɛy ti raan ni kɛ 2.14 raar. I̱ jɛn ta̱a̱ da̱k kɛ ŋuak kɛ jɛn wän nɔnɔ. Cɛ jiök cɛ bi lɛt ni ma academy. Ba yi gɛr. Ca threat kɛ jɛ wut i̱ cua lɛ wä lɛ rɔ piɔw. Cɛ jiök ber kɛn maktab mɛn nyam kɔn ɛ gɔr warɛga bɛ jiɛn. As long as ɛn kuäär kä maktab ɛn guam mɛ cäŋ mɛn kuäär rɛw dɔm. Cɛn bi wä kɛ mi cikɛ nɔ. Kɛn kuäär. Ca cin yɔt kä cɛ jiök ji̱ la kuäär kɛ Gatluak la kuäär kɛ go̱r ni wut i̱ cua la cin mɛn tekɛ party tɛ. Mɛni mɛ a cini ci nɛ decide ci nɛ agree mɛ tɛ piny jɛ wä lar wä jɛ wä yɔr kɛ gan ma ɛ gak Wulero. Ɛ jɔ a cini Wulero a bä mi ci lɛ gɔaa ni maktab ti mär ti bi̱i̱r a lɛl ɛ bä kan. Either bi lɛ wä la vice president kiɛ bä wä la vice president mi jɛn ci lɛ lɛl. Academy kɛnɛ politic ti gɛdɛ. Kɛ ɣöö cä duɔth kä maktab ɛn kuäär rɛwdɛ cä lɛt kɛ wi̱cdɛ cä na jiök wiaa lat ni recruitment wiaa kä ji̱ college, cä ji̱ college cɔl ci na wä piny ca na wä recruit. Cɛ wä kɛ ta̱a̱ nɛmɔ jɛn ci rɔɔdɛ cu gɛr. Mi cä wä kä college. I was very lucky cä kuäär mi gɔaa ci wä rial puɔt wuɔl. Nhɔk ɣöö bi na lɛt kä tëëk kɛ lɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ba ni diaal yi pa̱r. Jɛn ɛ nɛn yɛn ɣöö tuɔɔk Nuäär ɣöö bi graduate kɛ rɛy ɣɔl kɛ mi di̱i̱t college mi da̱r ruac na thuɔ̱k Nuäär. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ram dɔ̱ŋ mi ci nɛy ɛ ka̱n luc ni ni Nuäär cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛ jɛn contribution diɛn mɛn in lia̱a̱ bä mi li̱w na gua̱a̱m gaŋ a wi̱c thi̱n ci mëëdan kä Gambel mëë ci ko̱r ben kɛ 2022. Ni ti gaŋ wi̱c cikɛ Nuääri kɛ kɔn ŋa̱cɛ jɛ. Ni ti gaŋ wi̱c kä Nuääri ti kɔn ti ca wä cɔn. Kɛn ti bi bin yiëër kä na. Kɛnɛ federal police ni te te kä Dipo, kɛnɛ federal police ni te te kä Don Bosco. Kɛn ni te ci rɛ gaŋ. Ko we collect all the detail. Kɛn bär militia ni te kɔn ti wi̱c kɛnɛ yuɔth, kɛn te ku hal buny rom ni ku kɛn lɛ nɛk door to door, jala la diɛn. Kɔl moth ŋa̱t man kɔn lat yɛn i̱ ɣöö nɛnɛ mi kuɛ gat näk kɛnɛ ciek mi thilɛ mi ŋäcɛ ciɛ bi luɔ̱ny mi muth muth. Bɛ ku wä yɛ wut, bɛ ku muac gua̱a̱k kɔaŋ. Ɛ jɛn principle ɛn ɛmɔ. Therefore, ɛn ti̱ti̱, lat kɛ kɛ, mi ji̱ ram mi ci ŋuaŋ kɛ te lat ɛ lam ni jak crawl bi bɛl, bi wä, either way you can unfollow, ci riɛk ɛn ɛmɔ. Okay, mi ba kä program kä duŋ politician ni kɛ ili ni Nuɔri, kɔn cɛ lat program duŋ ili ni bärɛ wunɛ nɛ. Min di̱i̱t in diɛɛr kɛ kɛ, kui̱ identity kä diɛn, kɛnɛ kui̱ lɛn kä diɛn, wä bi lɛn diɛn bath kä ba identity diɛn bath. Kɛn politician ni Nuɔri, min di̱i̱t in diɛɛr kɛ kɛ, kɛ position ni. Thilɛ kɛ program. Apart from politician ni Nuɔri, kɛ leaders ni Nuɔri, kɔn dee cu wä. Ti wut i̱ cual i̱ Bol Kɛt thi̱n, wut i̱ cual i̱ Cuɔl Mɛt thi̱n. Ɛn I know Cuɔl Mɛt, mëë ta̱a̱ kä i̱ Teŋ Gua̱rɛ Glɛk Barɔw. La kɛn rual kɛn wut mi cual i̱ Wubɔŋ, ŋa̱t Wubɔŋ Riɛm. Sometime i̱ te insecure la kɛn ni mac bɛ jal kɛ jɛ, bɛ wä ni kɛ maktab kɛ jɛ. I've seen him kɛ waŋdɛ kɛ ta̱a̱ grade 7. Ɛn bä nhɔk min mëë danɛ kuɛ nhɔk ɣöö mi ya wä Nuɔr mɛ Nuɔr mi gɔaa mi lɛn mi gɔaa. I like to follow his history. Bɛ ŋa̱c i̱ ŋu lät ɛm. Wur yal nath bol kiani mi dan Nuɔri tëë kɔn dee ca joc ɛ ga̱y nɛn riwdiɛn tämɛ kɛ kua̱r kä Gambɛl tëë ca joc ɛ ga̱y nɛn kɛ wä nakä kɛ. Thilɛ ram mi gɔaa mi gɔ̱r kut tëë ci wä kä refugee camp ti gaat Ethiopia. Ikɛn mi cik luny jɔk ci kɛn gɔ̱r. I̱ cakɛ lɛth kä college. Nɛy ti kɔn ɛ jak kɔ bikɛ wä rɛc kɛ kɛn wun di̱t kɔn tha̱a̱ŋ yɛn riwdiɛn kɛn ɛ gɔ̱a̱r mi ci raan gɔ̱a̱r run grade 11, grade 12 kɛ time mi dan. But kɛ ɣöö gɔ̱r kɛn kä Ethiopia mi dan ni kä Juba. Thilɛ kɛ psychological problem mi bäkɛ wec dɔ̱diɛn ŋäc kɛn ɛ kɛ gaat Gambɛl. They fought. Ɛn täämɛ mi kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ɛn te kuäärä tin kɛn ti pay jiɛn kɛ ti tin in täämɛ te thɔl ɣöö nɛn, mi ca Nuɔ̱ɔ̱rä wä guany kɛ social media kɛ näk naat ɔ kɛ ci kɛ näk naat ɔ thɔl kɛn ɣöö bi kɛn ɛ lar. Inɛ mɔ ci ŋua̱t ɛ ya gɛr kɛ. Kä thɔl kɛn ɣöö moc kɛ gaat kɛ lät. Kä thɔl kɛn ɣöö nɛn, bus station mi dee no̱o̱ŋ kä New Land kɛ ɣöö bi ruet ni kɛn dɔŋ bi kɔt thi̱n. Dual kɛn kɛ lät ɛ lät. Nɛy tɔ̱ thil ram mi dee kɛn luɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn register kuäl a direct kuäl a cak ram mi ben kä refugee camp. Ci kɛn dee luɔ̱ŋ. Therefore, cikɛ tek psychological problem. And instead of di jiäk lɔcdiɛn ko cakɛ lat jiäk a ga̱y nɛn mi dan, ga̱y nɛn mi ŋot thi̱n, cin te bär yal tin ilini tin te kä Prosperity Party. Cikɛ ci Prosperity Party kɛ ci ga̱y nɛn. Ɛn ɣöö dee jiäk ni lɔcdiɛn, bi raan ni lar ɣöö lɛt ɛ jiäk ca lat ni ci ga̱y nɛn mi dan. We don't want to see it again. Thilɛ jɛ. The only thing lɛt kɛn ɛ wun ɛn, cɛ thuɔ̱k yɔ ci kui̱n tɔɔt cakɛ gi̱ŋ thi̱n, ɛ bɛr ci kɛn kun no̱o̱ŋ, bi ku bi nyuur. Bi raan gat gua̱n kiɛ mɛɛdɛ, mi tekɛ kɛ mentality kɛl, mindset kɛl mi cɛɛt, bi ku ben, bikɛ Nuɔ̱ɔ̱r ku ben bo̱ŋ. Bi raan min guic ɛ kun naŋ cäŋ mani kɛn ɛ watdɛ kɛ mɛɛdɛ bɛ ku da̱k, ɛ jɛn la lat rɔ. Ni tin ɛ dɔ̱dɔ̱ wul dee ca challenge di. Mi lar kɛ jɛ ca kuɔn ran. Kɔ ji̱n kɔm mi ŋäc i̱ ci bi luɔ̱ŋ, leave it, ɛ duŋ wec. Riw na cikɛ gɔ̱a̱r. Okay, you, bi lät bi ŋi̱i̱c bi ŋu lat la ram kɛ experience du. Kɔm ɛ duŋ wec mi thop kɛ ni service thi̱n. Mi kan kɛ ni risk thi̱n. Mi ci ɛ go̱r, leave it. Bi ram mi dɔ̱ŋ wä thi̱n. Ci bi nyuur wi̱i̱ kɔam mɛn yɛn ɛ dee kɔkiɛn kɔn ci watdu cɛ tekɛ kuäär kɛ riw nɛn ti ŋuan struggle an tëëkɛ dɛr. Riw nɛn ŋuan go̱o̱r an ɣöö watdɛ wä kuäärkä kiɛ puɔ̱nydɛ wä kuäärkä mi ci watdɛ kuäärkä cɛ thok. Ci tämɛ Nuäär thia̱a̱c yɛ la mi ca woc kuäärkä. Kä mɛt kɛ kum la mi ca moc kɛ kuäär kiɛ ca watdɛ moc kɛ kuäär. That's it. Jɛn principle Nuäär tin tekɛ Gambɛl in tämɛ. A jɛ la politic. Iyɔ bɔ ko politic, go̱r kɔam kuäärä. Mi te dämuɔr kuäärä bi go̱r ɔ tɛt ni cok ko bɛ bä raar. Jɛ la program. Thilɛ kɛ scope di̱t mɛn ɛn future do̱r kiɛ future Gambɛl wee di. Dak ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti tɔt cikɛ nɛy ti ŋuan. Ya, ti̱ti̱ go̱r latdɛ jɛ kɔn, latdɛ jɛ kɔn ko nɛnɛ. Banɛ kɛ ŋäc. Mi ti kɛ time. Bi share, bi jakɔ ba liŋ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn, Gambɛl, thilɛ ram mi la diɛlɛ, kä thilɛ ram mi la jaŋdɛ. Nɛy ti la duniɛn ben kɛ refugee ŋa̱c kɛ ka̱kɛ ka̱n ni. Tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ rɔ mix kɛ na la thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋdiɛn ci Nuäär kärɔ ci mix mɛn in kɛn bɛr. Ti kɛn thi̱n. Cɛ rɔ kɔ ci ji̱ host community wä cikɛ jiɛn ci wä kɛ refugee camp. Nɔmɔ mi kua face wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li wi̱i̱ni diaal. Jakä Uganda. Jakä some part of Ethiopia ci tin cä mention wän tin Somali, Tigray, Afar, ko ti Afar Djibouti kɛn Eritrea kɛ Benishangul. Mi kua face ci Gambɛl kärɔadɛ. Jɛn nɛn yɛn mɔ tämɛ Nuäär wa jiɛn kä Gambɛl. Jɛn ba gua̱r warɛga ci security mɔ. Ci tin Nuäär kɛ la refugee kärɔadiɛn tin kä Gambɛl. Bɛ wä kä Addis dɔ̱ŋ ba lɛ wä wil bi ŋu lɛ wä teti. All this kɛn diaal ni wä kap kɔn kɛ shoulder dan ɛn rik diaal tɔ banɛ nhɔk tekɛ wi̱i̱dan. Jɛn mɛni buny ni kɔkiɛn la ruacɛ kɛ kɛn diaal guic ciɛ puc Nuäri kɛ refugee. Te gar kɛl mi ciɛ juɔk mi dan. Jɛn gɔr kɛl kɛn dämaar gar dini jɛn mi ciɛ ni cay. Cɛ wee ni wä ŋa̱c ɛ family dun. Dee lar ɛ Nuäri kɛ refugee. Ko how ŋu lat kɛ yɛ jiɛk nɔnɔ kɛ te diaal ɛ tɔ päl yɛn kɛ ŋu lat yɛ kɔ. Ciɛn wä cä gɔ̱a̱r wä dɔ̱muɔr mi dan ŋa̱cɛ jɛ kä Gambɛl. Kä ŋa̱cɛ Nuäri mi dan wä New Land mi dan thiäŋ kɛn before kɛn kumɛ ni pɛn, kɛn kumɛ Derg ni pɛn. Ŋa̱cɛ jɛ, nɛy wa wun gua̱c ca kɔn ɛ cay bi nɛy ca wun no̱o̱ŋ. I remember, but I don't know ta̱a̱ ci tekɛ Nuäri mɛn tämɛ. Wä duŋ mi cien buɔ̱ny mi kui̱cɛ, take a conclusion ni Nuäri puc kɛ refugee. La ti tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɔw nɛnɛ bi kɔn kɛ ŋa̱c. Lastly, my advice to elders Nuɔrɛ yɛn ɛ kɛ pastor ni. Ŋa̱cɛ jɛ yɛn ɛ wee pal kɛ duɔ̱ɔ̱r cua ni mi lat. Mi tëëkɛ waran mi ci rɔ dee jiɛc mi dee thuɔ̱k lat bi wi̱c jiök nɛnɛ, i̱ cua ŋa̱t lɛl i̱ kumɛ nɛmɛ kumɛ dan ni kɛ ŋun. Tëëkɛ ni ti ci ruac kɛ kɛ ti ca cop ti la ran i̱ jiök i̱ cu ruac i̱ kɛ cu nɛmɛ lɛl. Ala yɛn ɛ, you are not playing your role. Almost gaat nak kɛ lo̱o̱ kun nak wi̱i̱ kiɛn mentally. Tëëkɛ kuoth mi ben bi fight kɛ cuɔ̱ndiɛn. Kɛ ɣöö lät yɛn kɛ ɣöö nhɔk kuoth yɛ. Kuoth mi cä raan nhɔk dee raan cak ti. Ji̱n puɔ̱ny ni ku rat di rɔ thiec kɛ why kuoth mi cä nhɔk ŋu cak ji̱. What need of ba la̱r ji̱. Ŋäc ni jɛ mi ji̱ ram mi ŋäc ŋuak dee ŋa̱c kuoth nhɔk ɛ cak ɛ. Tɛm mi ca Nuɔrɛ näk. Cäŋɛ ni condemnation la lat kɛ ji̱ luaak Kuɔth kɛ civilian. No matter Nuɔr walɛ, Cai walɛ Bar. Mi ca näk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. La church leaders kɛn a lar min ci tuɔɔk jiääk. Rɔɔdɛ cɛ nyɔk ji̱n kumɛ lɛn. Na ca näk. A humanity. Ɛn a ci disturb ni rɔ kɛ cieŋ rɔ nhial mi kui̱c kɔn kɔn diaal mi thil ram ci mi nɛn kä yɛ kä ca wä thi̱n ca go̱r. Wä bi yɛn a wɛ ɛŋa mi ku wat wi̱i̱ a yɔt ikä bi jiök nɛ nɛ cu fight kɛ kui̱ wec. Ɛŋa ci yɛn ku rial kä mɔ bi nyieny kɛ duŋ wec ci ɛn tämɛ wat kä ti ŋuan jiök ɛn a cu pɛlɛ. But wä ɛŋa mi ci ɛn. Mi kɔn wi̱i̱ a lɛl jɛ nɔ ɛŋa ci tämɛ bia ben kum ba wä yɛ kum dan. Kum mi cieŋ na jiäk thi̱n. Kɔn ŋäc kɔr ɣöö ɛn ɣöö nɛnɛ puc tek ni ti refugee ti a ji̱ nath. Ji̱n mi ŋi̱i̱c ji̱ refugee bin baŋ nyur. Mi ci ji̱ gat Gambɛl. Cua na encourage kɔ bi na passive ni. Täämɛ ci yɛn gaat ci wi̱diɛn jiäk kɛ religion. Cu ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö la ŋuɛ̈t di la lar ni ɣöö ram mi ci däman näk ya tekä thi̱c ji̱n läŋ ni kumɛ ya ca lony. Ram mi ci däman näk kɛ kui̱ nyiethkä kɛ duɔ̱ɔ̱p nyiethkä. Kä ŋuɛ̈t Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan tekɛ humanity ca gat ni kɛn ciek puc duun ɣöö mi ji̱ ram mi ci däman näk kɛ duɔ̱ɔ̱p nyiethkä la latkɛ. La jak kakɛ ram mɔ ba go̱r la ŋam kɛ bɛl ba go̱r ba jek. Kä ŋuɛ̈ni ti̱ti̱ ya näk mentally kɛn läŋ ni kumɛ yɛ raan ca lony yɛ raan tekä thi̱c ji̱n ram mi näk raan kɛ duɔ̱ɔ̱p nyiethkä mi näk ram mi di̱i̱t. Ala ɣän duɔ̱ɔ̱p lo̱k religion tak reason ŋa̱cɛ kɛ ca lo̱k ni gɔaa. I will make sure ɔ cik religion ca päl kɔ bä criticize. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn tin la car ya thiäŋ mi bä kɛ Christmas Day. Ɛ ci kɛn ɛ lɛn ɛ cik bi raar run kɛ cuɔ̱ndiɛn cik ben wi̱i̱ car kɛ number mi di̱i̱t mi ci number ɛn dan. Bi kɛn lar ɛ nɛy ca näk go̱r nɛy pi̱w. Go̱r nɛy bus station go̱r nɛy ŋu ɛ cik bi raar ɛ ci kɛn ɛ lar number di̱i̱n dan. Wala wɛ celebrate ni birthday mi kui̱c kɛn gua̱a̱th in bethin. Unless ci kɛn ɛ make sure ca make sure cikɛ bi raar. Kɛ car kɛ number in di̱i̱n dan thiec kɛn cuɔ̱ndiɛn. Jɛn time bä religion päl kɔ kuac criticize. Mi ji̱ ram mi ci cia go̱r kɛ jɛn ɛmɔ, please. Kuan follow. Yeah. Bia te mal.